Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang eh, 9 poin perawatan burung perkutut agar eh, perkutut muda agar untuk proses jangka panjang, untuk proses eh, jangka panjang akan stabil dan lain sebagainya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Sehingga diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Jadi sembilan poin perawatan burung perkutut muda agar uh, konsisten, agar uh, apa selalu manggung, selalu gayer di setiap saat itu uh, perawatan perkutut muda dalam jangka waktu panjang. Jadi dalam tidak jangka waktu pendek se seperti sekarang ini. Jadi uh, kalau perkutut muda itu jangan dipikir-pikirkan pusing untuk uh, apa, untuk dipaksakan untuk manggung atau dipaksakan untuk gayer karena dia manggungnya dengan uh, sendirinya dengan uh, sifat apa uh, perkutut itu muda itu sendiri jadi dengan emosi dengan birahi itu uh, kalau perkutut muda itu masih labil belum stabil seperti itu yang kesatu adalah uh, kita harus selalu senantiasa selalu di pagi hari selalu uh, rutin pengembunan uh, rutin pengembunan dengan ini uh, dengan catatan burung perkutut yang sudah bunyi atau burung perkutut yang sudah birahi atau burung perkutut yang sudah apa birahi maksudnya uh, birahi dengan gairnya dengan manggungnya jadi untuk menandakannya itu untuk burung perkutut yang sudah birahi itu uh, selalu gair selalu uh, rajin berbunyi rajin uh, gacor seperti itu jadi untuk dan untuk pengembunannya sendiri ini di uh, pengembunannya itu sendiri itu bisa sistem sistem bisa digantang di bawah pohon bisa di teras juga bisa dan di atas gantangan juga bisa seperti itu Uh, tetapi uh, lihat cuaca juga lihat cuaca maksudnya uh, pas waktu hujan ya jangan dibunin pas waktu cuaca cerah itu di pagi hari antara pengembunan itu antaranya antara lain adalah dari pukul setengah lima bisa sampai pukul uh, enam atau setengah enam bisa atau dari pukul empat sampai uh, setengah enam itu juga bisa lalu bisa diterusin lagi ke penjemuran. dan untuk uh, fase yang kedua fase yang kedua itu adalah uh, untuk proses uh, perawatan burung perkutut muda agar cepat birahi agar cepat emosi agar cepat uh, birahinya itu stabil dan hormon-hormonnya atau uh, vitamin-vitaminnya berkembang dengan baik di tubuh burung perkutut tersebut itu adalah penjemuran dengan konsisten penjemuran dengan konsisten itu seperti apa uh, tidak terlalu lama untuk penjemuran burung perkutut itu sendiri seperti itu Jadi untuk penjemuran untuk burung perkutut itu eh, tidak terlalu lama eh, dan tidak terlalu eh, apa maksudnya <tuh> sebentar itu. Jadi sedang-sedang saja. Jadi waktu penjemuran itu jangan terlalu lama karena apa yang didapatkan untuk burung perkutut itu kalau terlalu lama dia malah dehidrasi, malah tidak eh, nyaman untuk burung perkutut tersebut. Jadi dan tidak terlalu sebentar seperti itu dan uh, poinnya dapatkan poin terpenting untuk penjemuran burung perkutut tersebut adalah untuk mencari vitamin D dari sinar matahari. Jadi uh, bila mana sudah terkena sinar matahari yang terserap ke tubuh burung perkutut tersebut jadi tidak uh, sudah cukup ya kita turunkan dari kerekan atau kita turunkan dari gantangan atau kita uh, teduhkan untuk diangin-anginkan seperti itu. Dan poin yang ketiga adalah dimandikan secara konsisten uh, dimandikan secara konsisten itu uh, jangan terlalu sering mandi juga karena apa? karena kalau sering mandi burung perkutut itu malah uh, birahinya ngedrop, birahinya ngedrop dan uh, mentalnya itu malah uh, turun dan birahinya turun dan malah jarang bunyi seperti itu uh, dan porsi mandi itu jangan terlalu sering-sering juga uh, kalau bisa itu mandi kalau burung perkutut itu sore hari atau di malam hari seperti itu Kalau untuk uh, apa tuh? proses memandikannya, uh, itu bila birahi lagi turun atau tidak sering gajer atau tidak sering manggung, jangan terlalu dipaksakan untuk mandi. Dan uh, kita lihat cuaca juga, kalau cuaca hujan ya, jangan dipaksakan untuk mandi seperti itu. Uh, biar birahinya naik dulu, uh, terkecuali burung berkutut itu uh, bekur terus, uh, ngerok terus, dan birahi terus atau mengawini uh, ngi tangkringan terus itu itu perlu sering-sering dimandikan apa apa tapi kalau untuk burung muda, burung muda kan untuk menaikkan birahi kan sulit. Jadi untuk menaikkan birahi untuk mendapatkan emosi burung perkutut tersebut dan untuk mendapatkan anggungan atau gayernya burung perkutut itu kan sangat sulit apalagi uh, disebelahkan dengan burung-burung yang sudah berumur, antara umur tua, e, sedang, dan lain sebagainya. Jadi, itu harus porsi pemandiannya, jangan berlebihan, dan jangan e, kekurangan juga, e, dan birahinya untuk menaikkan. Itu e, jangan terlalu sering dimandikan seperti itu. Dan fase keempat adalah membiasakan burung di e, tempat keramaian, jadi untuk keramaian antara. Kita sering-sering bawa jalan-jalan di tempat si A, si B, si C, atau kita ke berkasih A, si B, si C, seperti itu. Dan pengondisian keramaian seperti itu. Karena apa? Untuk pengondisian keramaian adalah fungsi dan tujuan kita. Tujuan kita untuk memperawat burung perkutut itu untuk dijadikan apa dulu? Untuk dijadikan rumahan juga bisa, untuk dijadikan kelanganan di rumah bisa, untuk dijadikan... Uh, untuk lomba juga bisa jadi untuk fase kedepannya untuk dijadikan lomba agar biar tambah meningkat prestasinya seperti itu dan untuk uh, porsi apa peningkatan di keramaian itu uh, kita uh, sering-seringlah uh, diajak jalan-jalan antara jarak 1 km sampai 5, 5 km seperti itu atau sering-sering diajak jalan-jalan tanpa kerodong seperti saya uh, dulu Memelihara burung perkutut, saya jalan-jalan, tapi tidak saya kerodong. Jadi, dia terbiasa dengan lalu lalang kendaraan, entah itu keramaian, entah itu uh, lalu larang orang, atau lain sebagainya. Seperti itu, jadi untuk uh, apa tingkat-tingkat kesulitan itu adalah uh, pengkondisian di keramaian. Seperti itu ibaratnya burung perkutut kita kalau di depan rumah itu uh, jarang manggung, tetapi kalau di taruh di belakang rumah itu sering manggung karena apa? dia kadang takut, takut dengan orang kendaraan, e, warna dengan jemuran dan lain sebagainya. Jadi kita harus biasakan pelan-pelan untuk e, apa? membiasakan tersebut itu kita harus pelan-pelan dari pagi. Dari pagi e, berapa menit? Dari pagi, siang, sore kan itu fasenya lain-lain juga itu. Jadi kita taruh pagi. Pagi kan lalu lalang kendaraan atau lalu lalang orang masih sepi lah itu di situ. Kalau siang kan udah, minimal kendaraan udah ramai seperti itu, dan sore juga seperti itu. Jadi, dia terbiasa seperti itu dari tingkat pagi sepi, terus siang agak ramai, dan sore ramai seperti itu. Kan, dia terbiasa adaptasi seperti itu. Dan oh, fase kelima, fase kelima itu Pengkrodongan uh, setelan, setelah, setelah rawatan, uh, maksudnya di sini adalah setelah perawatan sehari-hari kalau bisa kalau bisa atau diusahakan pengkrodongan perawatan setelah perawatan itu e, di malam hari bisa e, dan pas waktu setelah dijemur terus diangin anginkan terus dikrodong juga bisa biasanya itu eh dia akan terbiasa dengan krodong eh bila mana bila mana kita tujuannya kita itu untuk lomba ataupun untuk kelangenan atau didengarkan di pagi hari sampai siang hari seperti itu tetapi sudah sampai didengarkan kita krodong lagi kalau biar apa biar uh, tubuh burung berkutut itu fit agar menyimpan tenaga untuk mengeluarkan power karena apa kalau burung berkutut mau bunyi mau bunyi di setiap harinya itu burung berkutut itu uh, apa tidak mau leren istilahnya tidak mau dia tidak capek untuk berbunyi untuk manggung seperti itu jadi uh, Pengrodongan itu sangatlah penting karena dibiasakan bila mana kita akan bertujuan ke luar kota atau itu bertujuan jalan-jalan itu kan pengrodongan sangat penting dan diusahakan itu carilah kerodong yang nyaman dengan warna-warna yang cerah atau warna-warna yang terang yang, yang tidak eh, dia itu tidak terlalu gelap eh, dan tidak terlalu tebal seperti itu jadi eh, agak tipis saja seperti itu dan bila mana diusahakan pengrodongan itu kan dimaksimalkan untuk burung perkutut itu istirahat seperti itu. Burung perkutut selalu istirahat bila mana di kerodong. Jadi untuk dia pagi hari bila mana dibuka kerodong dia akan senang seperti itulah. Itu menurut pengalaman saya pribadi seperti itu. Dan perubahan hmm. uh, yang keenam yang keenam adalah uh, perubahan asupan makanan yang uh, bervariasi. Uh, jadi untuk burung perkutut muda itu e, dibiasakan untuk e, di makanannya itu jangan tergantung makanan itu saja. Jadi di, disediakanlah e, beberapa porsi makanan-makanan si makanan A, B, C, D jadi beberapa macam e, apa porsi dia sukanya itu suka apa karena untuk burung perkutut muda ini burung perkutut muda harus banyak asupan gizi atau asupan makanan yang untuk meningkatkan metabolisme untuk meningkatkan rangsangan untuk dia bunyi dan untuk memberi vitamin maupun nutrisi untuk burung berkutu tersebut. Jadi asupan makanan seperti uh, millet, seperti jagung ketan hitam, beras merah, biji sawi uh, dan lain sebagainya bisa dikasih juga uh, ef extra fooding atau seperti uh, apa kacang hijau, kacang hijau juga bisa bisa dikasih uh, daun saga atau yang berbau-bau apa istilahnya herbal itu juga bisa untuk merangsang dia e, menambah hormon testosteron burung perkutut tersebut karena apa burung perkutut muda itu harus e, banyak mengandung vitamin protein yang tinggi untuk me membangkitkan hormon testosteron fungsinya apa hormon testosteron itu untuk e, dia menambah birahi burung perkutut tersebut untuk agar dia rajin manggung dan untuk dia rajin gajer kalau istilah sekarang itu e, biar perkutut itu lebih gacor itu lebih rajin bunyi seperti itulah. Dan fase ketujuh adalah menikmati proses burung perkutut tersebut. Eh, entah itu di malam hari, entah itu di siang hari. Maksudnya apa? Menikmati proses itu. Kita jangan tergesa-gesa untuk melatih burung perkutut muda kita untuk dibawa ke arena lomba yang lebih besar. Kita latih dulu dari rumah-rumah atau tetangga atau latur-latur kecil jangan terlalu lomba besar karena apa? Uh, tingkat emosi tingkat uh, mental untuk burung perkutut tersebut itu belum stabil masih labil masih muda ibarat orang itu kalau burung perkutut muda di sama burung perkutut tua dijadikan satu otomatis mental burung perkutut muda itu uh, akan ngedrop akan uh, tidak tidak sebandel untuk burung perkutut tua seperti itu tapi tidak menutup kemungkinan banyak juga burung perkutut muda yang mentalnya bagus tapi kan Uh, saya ambil rata-ratanya lah uh, burung perkutut muda itu rata-ratanya itu mentalnya itu uh, masih labil seperti itulah dan proses ke-8 adalah kalau sudah umur dan manggung uh, otomatis uh, burung perkutut itu stabil lah uh, untuk menstabilkan uh, mental maupun birahi burung perkutut tersebut itu kita harus selalu diajak jalan-jalan karena untuk menstabilkan itu lebih sulit daripada uh, apa untuk menggacorkan itu menstabilkan burung perkutut M eh, birahi burung perkutut itu jadi stabilnya itu stabil begitu loh jadi jangan eh, besok gacor sekarang tidak besok manggung sekarang tidak besok kaya sekarang tidak seperti itu jadi untuk menstabilkan hariannya itu eh, sangatlah sulit eh, seperti itu dan perawatan burung perkutut muda setelah habis mabung habis brodol itu pasti perawatannya beda harus kita harus Uh, banyak genjot asupan-asupan nutrisi untuk makanan-makanan yang protein tinggi so, seperti kita disediakan tadi bermacam-macam variasi milet ketan hitam biji sawi jawaud otak dan lain sebagainya itu kita harus genjot terus itu makanan itu karena apa jangan dipaksakan bunyi berkutut muda itu uh, pas belinya istilahnya pas belinya kok gacor dan pas waktu sampai rumah kok macet seperti itu karena apa karena uh, banyak faktor dengan proses perawatan, dengan proses, uh, entah itu uh, lingkungan sekitar, entah itu dari dengan proses faktor birahi burung perkutut tersebut, jadi macam-macam lah seperti itu. Dan kesembilan itu melatih mental uh, burung perkutut itu di rumah dulu, seperti itu. Jadi, kalau kita untuk sekedar untuk kelangenan, untuk kelangenan di rumah seperti itu kalau untuk langganan di rumah saja nggak apa-apa eh, apa di cantal di teras seperti cantal di teras eh, pojok rumah sebelah kanan sebelah kiri atau tengah itu kan dibiasakan gonta-ganti eh, tempat gantangan seperti itu tetapi untuk eh, fase kedepannya untuk mental burung perkutut yang masih muda itu kan masih labil kan eh, kita harus diajak pelan-pelan untuk jalan-jalan dari tempat si A, ke tempat si B, ke tempat si C, C, entah itu ke D dan lain sebagainya. Jadi pelan-pelan dengan jarak tempuh, dengan jarak tempuh yang pendek dulu, istilahnya 100 meter dulu dari tempat rumah kita, baru kita lanjutkan lagi sampai dari 100 meter kita lanjutkan sampai 500 meter dari jalan-jalan dulu. Terus berapa kilometer, berapa kilometer, tambah meningkat, meningkat, meningkat. Jadi nanti proses dengan uh, proses tersebut Burung berkutut kita itu tambah emosi, tambah birahi, dan tambah kendel, tambah mentalnya itu, tambah mental istilahnya. Kalau orang menyebut mental baja, seperti itu. Jadi, eh, kalau dari muda itu lebih baik, alangkah baiknya. Kita dari lolohan, kalau dari hutan itu, kalau ada yang kendel, ada yang juga yang tidak. Tetapi rata-rata kalau yang dari lolohan itu rata-rata jadi. Atau membuahkan hasil di... Eh, apa, Hari berikutnya, atau tahun berikutnya, seperti itu. Jadi, untuk perkutut muda, itu jangan dipaksakan untuk uh, selalu manggung di hari ini, atau uh, bulan ini, atau tahun ini. Jadi, kita menikmati prosesnya, menikmati prosesnya itu uh, di istilahnya di bulan ini atau di tahun ini menikmati prosesnya perawatan dulu nanti menuai hasil menuai hasil itu beberapa tahun kemudian entah itu empat tahun kemudian entah itu lima tahun kemudian tapi dengan proses pola perawatan dengan sabar dengan telaten dengan konsisten seperti itu dan semua itu busuh butuh proses dan jangan dipaksakan untuk burung perkutut itu untuk selalu manggung atau selalu prestasi seperti itu ya bisa bisa belum muda itu bisa prestasi entah itu di kelas pemula atau kelas gacoran lokal tetapi kan sekarang prestasi istilahnya minggu sekarang prestasi minggu berikutnya belum tentu prestasi lagi karena mental atau fase mental burung perkutut itu masih labil belum stabil seperti itu kacang masih naik turun birahi maupun emosi burung perkutut tersebut belum kalau manggung ataupun gajar itu pun eh, belum bisa sehari full penuh ataupun belum bisa berjam-jam ataupun eh, belum bisa dibuat apa ya mainan yang eh, istilahnya kalau diperkutut itu setiap hari buat mainan atau setiap hari buat eh, kelangenan seperti itu jadi masih labil lah istilahnya seperti itu demikian ulasan-ulasan dari saya ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini semoga saja bermanfaat untuk kita semua salam rahayu, salam kong mania, salam silaturahmi, salam jabat erat salam uh, pak seduluran, salam silaturahmi tanpa batas uh, salam binika tunggal ika salam guyu Rukun selalu uh, dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh